Baby I'm so sorry Now it's yeah Yeah but it's too real Now it's yeah No it's not E adesso faremo la reaction di JBJ con 3,2,1 Che peccato però Madonna Iniziamo male No Madonna quelle cacchie di roba Sto già prendendo Hanno fatto piazza biondo Guardiamo i pelli che non c'è bene E pizzi Che bello cacchie Mamma per lui che stanno salendo Madonna ma perchè Oh nooo Oh nooo Ma quel carino Che peccato è stra carino Che peccato è Oh no Manna Ok Oh no si mi piace ma non è un po' di più si, il rap è un po' di più è un po' di più wow, il rap perché non hanno fatto un po' di più si, perché la parola che fa prima, prima, la parola che fa non è una parola È una musica di sottotitoli. Non è un po' di risponare? È un po' di risponare. È una musica di sottotitoli. È un po' di risponare. E' un mio fattato! Che coglione! Mi esiste proprio per me E' caro! Mamma, mi pare che stava matando! E' proprio per uccidere, io non sono proprio pan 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 Perché non faccio attivare Però è proprio per uccidere chi mi segue Guarda Non mi pare, non mi pare I don't like I don't like E' proprio un pianofolore E' un po' di mi pare Che cigi che sto per me E' un po' di mi No, no, no Ah, che vetti, ma non sento via Vedi sì, le latenti Ma perchè però dai no Guarda, non solo sguardo, non lo tocchiate Buonessissima bella, per me sei giù buona Non so, non mi ricordo anche qualcun altro, ma non mi ricordo il film Non è un po' il film Ma fa' più come il film No, non è un film Ah, io lo scherzo Che è il film Oddio Oddio No, non mi ricordo No, non mi ricordo No, non mi ricordo Ma che carino Sento E' un po' il film Wow, ma non mi ricordo E' un po' il film E' un po' il film Che è un po' il film Che è un po' il film Ah, non puoi bere Ah, ciao Cici Oh, che belle le Polaroid Che saluto La canzone era molto carina E anche il video C'è tipo Si, sto piangendo Donor Rosso Inside Ma era C'era carina Era adatta la canzone appunto Era molto Molto bella Cioè, in realtà era anche molto felice Diciamo Happy vibe E' un po' il film A verità Separiamoci Esatto Un attimo Quindi niente In caso a scriverteli con me Ciao ciao Ciao